encore, pendant encore 2 semaines. Terā mai, ʻia faʻaauhia i te matahiti maʻiri, hotu maitaʻi te māʻa lechia tō Tupuaʻi, nō teie mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti e fātata mai ra. Haere atu ā tātou i Mahaʻina i te tahora pape Mahape, ʻaita ʻo Teraʻi ʻĀrue Tahi māuruuru ra i te mau heruraʻa ravehia i te hōʻē taiete, ʻua hōroʻa te paturaʻa rahi i te mau parau faʻatiʻa, ʻia aurarohia tāna i aniraʻa ʻo tā tātou atoʻa i hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. Tā tātou ʻāpī tūʻaro nō te pō tāpati, vai tārua tātou, hiʻo mai tātou i te faʻatītīʻaihemoraʻa o te pereʻoʻo Mahahuira e te tāpito MMA, 11 taʻata o tei mau ra i te parau ʻite taʻata haʻapiʻi, ono ʻāvaʻe faʻaineineraʻa tā rātou i ora. Nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i Tuhaʻa Pae, te fenua Tupuaʻi, i te mea ē tē piri mai ra te tau nō te pāfaʻiraʻa i teie māʻa lechia, ʻaita hau hoʻi teie mau ʻōroʻa nō te hopeʻa matahiti, haerehia atu nei tātou i roto i te matahiti i maʻiri, meiti te hoturaʻa i terā matahiti nei, maitaʻi te hoturaʻa o te māʻa haʻapāpūraʻa hau roa atu, faʻaineinehia mai te Arenui Pauʻiri Philippe. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, nō te ua rahi, toru i niʻa i te maha o te mau māʻa lechia mea faʻaruʻe. I teie haereraʻa, ʻua puʻe noa i niʻa i te mau tumu. I roto i te faʻaʻapu a Sylvain Viriamu, 26 tumu tei tanuhia e ana, 12 matahiti i teie nei. Pas encore, pendant encore 2 semaines. Tāna tiʻaturiraʻa, ʻia roaʻahia toru tae atu i te maha tane i te hopeʻaraʻa o te matahiti. Tā māʻa i te maha tā mitina. Pape noa hoʻi te mea terā mau māʻa i pē i roto, faʻifaʻi hoʻi paʻi ʻoe, ʻatuʻatu hoʻi paʻi ʻoe, mai tā ʻoe paʻi ʻatuʻatu nei tā ʻoe vahine, ʻaore tā ʻoe mau tupu, nā reira atoʻa te ʻatuʻaturaʻa ana, e ʻite tō maha te tumu ē, tē here atu ra ʻōna iā ʻoe. Tītauhia e māʻa fenua pāpū, e māʻa fenua haumi. Mea au noa nā te fenua haumi, ē. ʻAita atoʻa e tano e tanu tō te fenua māmū. E paʻi rave i te pape, ē. ʻAita te mau lechia i para atu ra, teie rā, ʻua haʻamata aʻena te taʻata i te faʻaau. I Tupuaʻi iho nei, e hoʻo ʻo Sylvain 1000 farāne te kiro. ʻIa tāpae i Tahiti, tō niʻa roa atu ia te moni. E ora maitaʻi te ʻutuāfare i teie ʻohipa. Tā ʻoe moni i te hōʻē matahiti, nehenehe i roto noa paʻi i te hōʻē ʻāvaʻe, te moni atoʻa e noaʻa mai iā ʻoe. Tō noa i te hōʻē ʻāvaʻe, tō ʻoe ʻōʻotiraʻa. I te hiʻoraʻa a te faʻaterehau nō te faʻaʻapu, e roaʻa-roa-hia 140 tane lechia i teie nei matahiti i Tupuaʻi noa. E hoʻohia taua māʻa nei i te mau motu atoʻa, e pēneiaʻe, e tano atoʻa e feruri tōna huru faʻaʻohiparaʻa. Je pense que pour les producteurs de rhum, Pēneiaʻe e tano atoʻa i te mau taiete tāviri tou i te faʻaʻohipa i teie māʻa hotu i roto i tā rātou inu. À haute valeur ajoutée, donc pourquoi pas voir en effet Tano nō te mātete nō te fenua nei, e nō te ara atoʻa. De litchi de Tuhapae. Nō te utaraʻa mai te mau litchi mai Tupuaʻi i Tahiti nei, mea nā niʻa ia i te manureva. ʻUa faʻaau ʻo Air Tahiti, 6 tae atu i te 10 rereraʻa, nō te hāpono mai i te mau ʻāfata māʻa. Terā mai, vaiiho tātou i te fenua Tupuaʻi, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, i tō hoʻi teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, teie reo piʻi, mai roto mai ia Teraʻi ʻĀrue Tahi, te hau fenua, i te faʻatereraʻa hau hora o te tuhaʻa o te mau paturaʻa rarahi, ʻia hiʻopoʻa mai te ʻoia i te heruraʻa e ravehia ra i te hōʻē taiete i te tuhaʻa tei faʻaiti i te tahora nō Mahape, i teie noa matahiti nei toru heruraʻa o tei ravehia, tā te faʻaterehau hoʻi i hōroʻa na i te parau faʻatiʻa, ʻaita rā i aurarohia te reo atoʻa ia o Teraʻi ʻĀrue, ʻua tītau i te hōʻē tamariʻi nō Mahaʻena, mero atoʻa rā i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te haereraʻa e hiʻo i teie peho, terā mai te mau tātararaʻa. Nō reira te ʻinoʻino. Teie nei, ʻaita tō hinaʻaro ʻia paohia te vai, ʻaita ʻōna mea ʻāpiti roa. Nā tō hoʻi tāpeʻa nei te pape, ʻia pao na ʻōna, c'est foutu. Teie hoʻi nā vāhi te reo Teraʻi ʻĀrue, hōʻē i niʻa atu, te piti i raro noa mai, fāriʻihia te taiete i te tāpū i te ʻōfaʻifaʻi. ʻEiaha rā i te vāhi i niʻa noa atu, i te tahi noa ʻēpa o te tahora pape, ʻo te fenua tei ʻūrī fatuhia ra i te ʻōpū fētiʻi nō Teraʻi ʻĀrue. Te vāhi tā rātou pao, e nehenehe paʻi ʻōna, hōʻē nā mua, terā vāhi tā tātou i tāpeʻa mai. ʻO tō rā tēnā vāhi, e piti paʻi te mea paoraʻahia, ā? ʻO tō te matahiti, hōʻē matahiti. ʻO teie nei, e pao riʻi mai rātou i mua riʻi mai, hōʻē mua riʻi mai, hōʻē ʻō aʻe mai. Nō te haere mai paʻi ʻōna, mea ʻō hoʻi te vāhi, te reira paʻi te haere e taui ia te manaʻo. ʻIa fāfaro, ʻia tītōtorohia, e faʻautuʻahia te mau feiā i rave i te ʻohipa. Parce que ia au e tuatāpapa i te mau fifi Mahaʻena manaʻo 2015, paʻi te haʻamataraʻa. ʻAita hoʻi te mea faʻautuʻahia atu ra. ʻAita ia. Nā ʻō noa, ʻaita anaʻe rātou haʻautu, e rave noa rātou tā rātou pape. I au i nā parau faʻatiʻa e toru o te paturaʻa piahia i roto i te veʻa a te hau, te 7 e te 22 nō fepuare, e te 6 nō tetepa i maʻiri, 15,500 mētera ʻāfata ʻōfaʻifaʻi, tāipuhia i roto i te tahora pape. E nō te mea rā ʻua pātōtō noa na ʻo Teraʻi ʻĀrue i te mau piha tōroʻa o te paturaʻa, haere mai hiʻo i te ʻohipa e ravehia ra i roto i te peho. Te mero ʻāpoʻoraʻa rahi, Frangelica Bourgeois Tarahau, tei pāhono i tāna tītauraʻa. Haʻuti na tātou te nātura, e pāhono atoʻa mai te nātura. Tāʻu ia e peʻapeʻa nei, ʻua ʻō tātou i roto i te tau. E ua noa, e maraʻa mai te pape, ā? E piʻiraʻa atoʻa ia teie tō tātou faʻatere hau, ia Jordi. E tiʻa atoʻa e rave mai hōʻē tuhaʻa, hōʻē tuhaʻa ʻohipa. Nō te mau ʻāfaʻa atoʻa, ʻeiaha e mahaʻe nā noa. Mau ʻāfaʻa atoʻa i roto i te reira ʻoire, te reira ʻoire. ʻUa ani atoʻahia te manaʻo o te faʻatereraʻa hau nō te paturaʻa. ʻUa hōroʻa noa mai nā roto i te pāpaʻi. Tē rave nei ʻoia i te mau tītorotororaʻa e te tāmau noa ra. Terā tē nā ʻō atoʻa nei ʻoia ē, mai te matahiti i maʻiri tē tautoʻo nei te haʻapaʻari i te hiti o te tahora, te fifi noa, tūʻati ʻore raʻa ia o te mau fatu fenua o teie peho. Terā mai hoʻi mai tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete i te Vāhū, ʻua fāriʻi te mau ʻihitai o te pahī Cuauhtémoc i te huiraʻatira i te pāpaʻi nei, rātou tē haere atu e mātaʻitaʻi i te pahī tāʻie i rotopū ia rātou tō tātou nā pāpaʻi veʻa, Vaitiare Nauta ʻo Atena Milcam. Hora 10 raʻa iho ā, ʻua puʻe noa te taʻata nō te paʻu mai i niʻa i te pahī nō te tere mātaʻitaʻi. Nō te mea hoʻi hōʻē anaʻe ʻēʻa tomoraʻa, ʻaita te mau ʻihitai i haʻataere nō te tāmaumau i te piti o te ʻēʻa. I roto mai, tē faʻaʻohipa nei te hōʻē pae i te pata hōhoʻa, ʻāreʻa rā vetahi, ʻua au roa ia te huru hāmaniraʻa o teie pahī. Mea viruviru roa, mai te peu nā roto, mea mātaʻitaʻi, haere mai, haere mai. Mea mā? Ā, mea mā, mea tiʻa paʻi, e tiʻa paʻi pahī. Mai te ʻauro i te fāriʻiraʻa, i niʻa mea fifi, ā? Mea parau pāniora? Ē, ē, parau pāniora hoʻi, ā, mea bon. ʻAita hoʻi, ā, mai te parauparau, ā? Parauparau noa hoʻi, ā? Ī, mea faʻahiahia roa teie manaʻo. E, ʻia hiʻo na atu i nā taʻata, e, ʻua ʻanaʻanatae hoʻi rātou tae mai nei te pahī, e. Mea noa hoʻi te mau taureʻareʻa, e, mea ʻāravehi, e, e hāviti. E pahī ʻo tei rātere i te mau fenua Marite, Tāpōnē, te fenua Tinitō, i ʻAuteraria, nā reira atoʻa i Aotearoa, tē faʻahope nei i tōna tere i te fenua nei, muri aʻe e hitu ʻāvaʻe i niʻa i te moana uriuri. I te ātea noa ra, ʻaita atu e ʻohipa e ʻite mata maitaʻihia. Te reva, e tiʻa paʻi e reva. E, e pahī hoʻi ia. ʻUa mātau ʻoe teie fenua Mehiko, ʻua faʻaroʻo ʻoe i tōna parau? ʻAore, mātaʻitaʻi noa hoʻi te football, e, tā noa ia. Niʻa i teie pahī, 250 piahia te nuʻu nō Mehiko, teie e rohi nei nō tā rātou tau faʻehau, tē haʻamanaʻo nei ʻo Clorin i te tau o tōna metua tāne. J'ai trouvé ce bateau magnifique. ʻUa nehenehe mau teie pahī e ʻere i te mea rahi roa. ʻUa rau tōna hāmaniraʻa, tē vai ra te rāʻau, te veo, te taura tāʻamu. Mea ʻoaʻoa roa ʻia hiʻohia te mau ʻihitai. Haʻamanaʻo nei au i te pahī o tōʻu metua tāne, ʻia tīpae mai i Marseille, nāʻu e tiʻi iāna. ʻA 50, 60 matahiti i teie nei. Ça m'a ramené 50 ans en arrière, 60 même. Nō reira, terā hoa here mā, e faʻaea mai teie pahī tātou i teie mahana piti, e iritihia te ʻūputa nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e hinaʻaro nei, haere mai mātaʻitaʻi, ʻa tāpapa mai, iritihia mai te hora 10 i te poʻipoʻi, tātou i te hora 8 i te pō. Mai ʻō nei atu, niʻa i te pahī Cuauhtémoc, Vaitiare Nauta, Natino TV. Terā faʻaea nō tātou i te pā nō te moana, ʻua hope te puʻe tau faʻataʻahia nō te mātaʻitaʻiraʻa i te mau tohorā. Terā, e piti nau fatu teitei faʻaori nō Taiʻarapu, tei ʻite mata roa e piti pupu tohorā tuapuʻu, e tā rāua nā fanauʻa, mea varavara i ʻitehia teie nei ʻohipa i ō tātou nei, e aha te tumu, terā mai te mau tātararaʻa e te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Thomas Chabrol. E hōhoʻa teie tāvirihia i te 22 nō tetepa ra. E tohorā tuapuʻu e tāna fanauʻa, te tahi e piti ia fanauʻa. Hōhoʻa, e ʻite e moʻehia e Vincent, taʻata pata hōhoʻa e taʻata faʻaori manihini i niʻa i te tai. Te tumu, hōʻē noa fanauʻa tā te maiaʻa, e ʻere rā e piti. De toute façon, on voit clairement à la... ʻUa aroha mātou i te ʻiteraʻa hōʻē e mea iti maitaʻi, te tahi ʻaita roa atu. ʻAita atoʻa te maiaʻa e tāuʻa i te tahi fanauʻa, nō te mea e ʻere nāna. ʻUa ʻite atoʻa mātou e ʻita te tahi fanauʻa tohorā e ora. E teie fanauʻa e ʻimi nei te tāpiri i teie maiaʻa, ʻo tā Julien atoʻa ia e ʻite. Hōhoʻa atoʻa tāna i tāviri nei i te 29 nō tetepa. Maoti te fārereiraʻa a nā Fatu Teitei nō te faʻatūʻati i tā rāua mau hōhoʻa, ʻua manaʻo ē ʻua pohe te maiaʻa, e ʻere roa atu. E oni tāna i haʻapaʻo ra, e ʻere rā i tāna iho fanauʻa. E ʻite maitaʻi ʻoe i te feruriraʻa o te maiaʻa tei niʻa i te oni, tāpiri i pihaʻi iho roa iāna, te faʻaʻohuraʻa i niʻa iāna, ʻia faʻahinaʻaro mai te oni, te tāpaʻo, te huʻa pape. ʻUa riro te hiʻopoʻaraʻa o te mau tohorā tuapuʻu i te haʻamaitaʻi i te mau māʻimiraʻa a te mau tāʻatiraʻa mai teie Oceania. I teie matahiti, 200 fāriʻi tei roaʻa ia rātou. L'idée, c'est d'avoir de meilleures informations sur Tā mātou māʻimiraʻa tei niʻa i teie tohorā tuapuʻu, e hia rahiraʻa o rātou, e nā roto i te tahi tuhaʻa o te ʻiri o teie mau iʻa tei roaʻa ia mātou, e ʻitehia ea, e hia maororaʻa matahiti rātou i te ora, e e hia taime te maiaʻa i te fānau. Tahiti, Moʻorea, Tupuaʻi ʻo Rurutu teie mau māʻimiraʻa. Mau māʻimiraʻa atoʻa e haʻapāpū nei i te mau matahiti rave rahi o rātou i hoʻi mai nei i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana. ʻO mā, te faufaʻa moana noa o tā tātou i hiʻo mai ā, i Raʻiātea teie tataʻuraʻa tautai nā raro i te tai, Blue Water, pae pupu o te tataʻu ʻia ʻāmui atoʻahia te pupu nō Tahiti nei, ʻaito te pupu piti Blackfin, nō te fenua Raʻiātea iho haʻapāpūraʻa hau roa atu, a Ronnie Moffat. Noa atu ā te mataʻi e te ua, ʻua tupu maitaʻi te tataʻuraʻa Blue Water i Raʻiātea, te pupu Blackfins piti ʻo tei haru mai te rē mātāmua, e iva iʻa tāna i roaʻa mai. Nos prises ont été faites entre 15 et 25. Teie mau iʻa te roaʻaraʻa mai i te hōʻē faito 25 mētera i te hohonu. ʻUa tāmata mai mātou i te tautai i te poito, ʻaita rā i manuia. ʻUa tāmata atoʻa mai mātou i te hauora e 10. Terā ia e haere mai nei mātou nā te pae ʻāu e ʻua manuia. Terā ia, hōʻē vaʻu tā mātou i roaʻa mai, e vaʻu tātiʻa. On a fait un brau et huit tātiʻa. E te mea hoʻi, e piti hōhoʻa iʻa tāna i tautai mai, te tātiʻa e te vaʻu, ʻua fānaʻo atoʻa ia ʻoia te tahi rē taʻa ʻē i roto i te ʻānaʻiraʻa. Le règlement est fait en sorte que il faut diversifier. I roto i te papa ture terā iho ā, rahi noa atu te hōhoʻa iʻa tā ʻoe e pupuhi mai, rahi atoʻa ia tā ʻoe tānotaraʻa i roto i te ʻānaʻiraʻa. Noa atu e 10 mahimahi tāʻau, e tā ʻoe rā e hōʻē mahimahi, hōʻē vaʻu, e hōʻē tātiʻa, tei iā ʻoe rā te rē. Un mahi, un tātiʻa et un vaʻu, t'as que trois poissons, tu gagnes. Te rē o te iʻa rarahi roa aʻe o te tataʻuraʻa tei roto i te pupu Ashot nō Raʻiātea, te ʻaito rahi rā o te tataʻuraʻa nehenehe e parauhia ʻo teie e taureʻareʻa ʻo Mahana Tixier, e pae tātiʻa tāna i pupuhi, haʻapiʻiraʻa nō roto mai i tōna metua tāne. Oui, depuis petit, il m'a transmis toutes les techniques. E, mai tōʻu hoʻi naʻinaʻiraʻa tōna haʻapiʻi-noa-raʻa mai, e teie mahana ʻua ʻaravihi roa vau. I roto i tā mātou tautairaʻa i teie mahana ʻua haere mātou i te tātiʻa, ʻua roaʻa mai iāʻu e pae tātiʻa, e piti tā tōʻu pāpā, e piti tā te hoa. Papa deux et les collègues deux. Hōʻē roeroe 5 kiro tā te pupu nō te fana nō Tahiti i fānaʻo, e fārerei ā teie mau pupu i te hepetoma i muri nei nō te tataʻuraʻa Tefana Blue Water. Terā mai, vaiiho tātou i te pā moana, haere mai tātou i te pā nō te fenua, ʻua faʻatupuhia hōʻē tītorotororaʻa o te maʻi brucellose, maʻi teie i ʻitehia ra i niʻa i te puaʻa, faʻaheporaʻa teie mai roto mai i te pūāreraʻa i te maʻi, mau taote ʻanimara, te mau ʻaivānaʻa atoʻa ra ʻo tē rave i te mau hiʻopoʻaraʻa, te fenua Huahine, Raʻiātea, Tahaʻa, fenua i haerehia e tō tātou nei pāpaʻi veʻa Jessica Doucet, nō te tumu parau. Te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻaʻamuraʻa puaʻa tei hiʻopoʻahia, ʻo Amandine e tāna pupu ʻohipa tei tonohia nō te ʻiriti i te toto o te mau paʻe e te maiaʻa tei faʻataʻahia nō te faʻaʻereraʻa i te mau fanauʻa. I roto i teie toto e ʻitehia ai mai te peu ē ʻua roʻohia teie mau ʻanimara i te brucellose. La brucellose porcine. Maʻi teimaha roa te brucellose i te pae o te ea e te ʻimiraʻa faufaʻa. Inaha, e maʻi teie e haʻafifi nei te maiaʻa, nā roto i te faʻaiti pāpūraʻa i te fanauʻa, ʻia fānau anaʻe. Te auraʻa, e iti roa te ʻāpī o te feiā faʻaʻamu. Des élevages porcins. ʻIa tupu anaʻehia te mau puaʻa i teie maʻi, eʻita te mau fanauʻa e mau, hau roa atu, eʻita te fanauʻa e noaʻa faʻahou i te maiaʻa. Matahiti 2010 ra, 80 i niʻa i te hānere o te mau faʻaʻamuraʻa puaʻa i hiʻopoʻahia tei tupuhia i teie maʻi i Pōrīnetia, e mai te peu ē, e ʻite-atoʻa-hia teie maʻi i Raromataʻi mā, e ravehia te tahi faʻanahoraʻa e au. Il s'agira ensuite de travailler avec la direction. Tītauhia i muri mai e rave ʻāmui te ʻohipa nā muri i te pū faʻatereraʻa e te vai pārururaʻa o te ihi ora, e te faʻatereraʻa o te ʻohipa faʻaʻapu nō te haʻamau te hōʻē tāpura ārairaʻa e ʻaroraʻa i taua maʻi. Pouvoir l'éliminer totalement. ʻAuaʻe rā, eʻita teie maʻi e haʻafifi i te taʻata. Alors, cette maladie. Mai te peu e ʻāpeʻe maitaʻihia te mau faʻaueraʻa ʻia tūpaʻi anaʻehia e ʻia tunu maitaʻihia te puaʻa, ʻaita e fifi nō te taʻata. Pour le consommateur. Hiʻopoʻaraʻa amohia teie e te hau fenua, e rāveʻa atoʻa rā nō te haʻapāpū te tiʻaraʻa i te huru o te ʻohipa nō te faʻaʻamuraʻa puaʻa i Raromataʻi mā, 2013 te hiʻopoʻaraʻa hopeʻa i ravehia i reira. Faʻaea noa tātou i Raromataʻi mā i te fenua Huahine i te hepetoma nei te faʻaʻiteʻiteraʻa puta faʻanahohia i Fare, mai tā Roni Moffatt e tātara mai tātou, ʻua riro ei ʻoaʻoaraʻa nā te mau tamariʻi o te mau fare haʻapiʻiraʻa o teie fenua, e tae noa atu hoʻi i te mau manihini, tei ʻāmui atu. I teie matahiti, ʻua faʻanaho mai te tōmite rauti rau huru puta i fānaʻohia ra i te fenua nei, mau puta nō te feiā ʻāpī, e tae noa atu i te feiā paʻari. ʻAhani e nehenehe e mea hoʻo pauroa. Faʻanahoraʻa maitaʻi roa. E rātere noa i ʻō nei, e rāveʻa atoʻa terā nō te haʻapiʻi i te peu tumu, te ʻāʻai e te hiroʻa tumu. Les traditions. Nō te faʻananea atu ai teie fārereiraʻa, ʻua faʻanaho atoʻa te tōmite i te tahi vāhi mātaʻitaʻiraʻa hōhoʻa teata, nā reira atoʻa te parau o te hōhoʻa pāpaʻi, e te mātaʻitaʻiraʻa i te vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa puta o tā te mau piahi i faʻahiahia. E mea au nā ʻoe i teie vāhi? E, mea au roa nāʻu teie vāhi. E mea rahi roa hōhoʻa puta, e tē vai atoʻa ra te puta tāʻu e mea au roa, te parau ia o te hōʻē uʻa, e paʻemi nei i te hōʻē ʻapu e riro ei fare i niʻa i tōna tua. E faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nō te mea ʻaita tō te mau motu e nehenehe e tae atu i terā rururaʻa e tupu ra pauroa i te matahiti i Papeʻete nō te faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau puta atoʻa. E vāhi faʻahiahia tē tae mai nei i roto i te mau motu. E vāhi faʻahiahia nō tō tātou mau parau tamariʻi, e nō te nūnaʻa atoʻa. Maoti te rāveʻa QR code ʻūputa i niʻa i te tahua natirara, e fānaʻo atoʻa te huiraʻatira i te parau o te taiʻoraʻa puta nā roto rā i te tahi atu rāveʻa. Oui, alors donc on propose E, e faʻanahoraʻa piʻihia audiobook, mā te faʻaʻohipa i te rāveʻa QR code, arataʻihia ʻoutou i niʻa i te tahua natirara nō te faʻaroʻo, rau huru te taiʻoraʻa puta, ʻua hau i te 100 tiʻahapa, mea tāmoni ʻore, tei iā ʻoutou i te māʻitiraʻa i te puta. Des livres. Faʻanahoraʻa i ʻoaʻoahia i te huiraʻatira e te mau piahi nō Huahine. Nā mai, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa puta hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei nō tā tātou ia ʻāpī tūʻaro, hiʻo mai tātou i te tāpito MMA, nā roto i te ʻōpereraʻa o te mau parau tūʻite o te taʻata haʻapiʻi, e tae noa atu i te faʻatītīhemoraʻa pereʻoʻo tei tupu nei Vaitaroa, haʻapāpūraʻa nō te tumu parau faʻaineinehia mai Naya Bennett, ʻo Riano Tefau. 200 mētera te ātea, 30 taʻata faʻahoro faʻataʻahia i roto e toru tuhaʻa. Pereʻoʻo faʻaterehia e piti huira, pereʻoʻo faʻaterehia e maha huira, te mōrī essence e te mōrī diesel. I roto i te feiā faʻahoro tē vai ra te feiā i ō ʻāpī i roto i te huru tataʻuraʻa, e te feiā mātauhia, mai iā Howens Tuitete, tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tuhaʻa pereʻoʻo faʻaterehia e maha huira e te mōrī diesel. Aujourd'hui, on a un peu de mauvais temps, hein, mais voilà, tous les pilotes se sont préparés pour ce temps, c'est-à-dire avec des pneus qui accrochent mieux. Du coup, il faut gérer ta puissance, il faut partir moins fort pour que tu agrippes plus, hein. Mais les pneus, ça compte, ouais. On met des pneus slick, hein, c'est spécial pour le drag race. I te pae o te tāpito MMA, muri mai i ono ʻāvaʻe haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻua roaʻa mai e 11 taʻata i tā rātou parau tūʻite, taʻata haʻapiʻi tāpito MMA. ʻA tahi nei faʻanahoraʻa mai teie te huru ʻa ravehia ai i tō te ao nei, i rotopū ia rātou mau feiā e mea au roa nā rātou i te parau o te tāpito, e te feiā mātauhia iho ā i roto i te MMA. E roaʻa ia paʻi ia rātou, roto te parau tūʻite tā rātou, haere e fārerei te mau fare haʻapiʻiraʻa nei, e tātara tā rātou nei tāʻatiraʻa nō te hōroʻaraʻa atu te faʻaineineraʻa te parau o te MMA, e nehenehe rātou e ʻaufauhia. E nehenehe tātou teʻoteʻo te mahana, nō te mea teie parau tūʻite mātāmua roa, roto te ao atoʻa. Terā mai Homa, nā te atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi i te reo o te hopeʻa hepetoma. Roto maʻa te miti mātarohia tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia atu e Davidson Bennett ananahi, te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, tā tātou veʻa Tahiti, nā Juliano Tautu i haʻapaʻo mai, fāriʻi mai e te tāpaʻo nō te aroha pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.